We must always give thanks to God for the gift of life and for the gift of our children. So today we celebrate Paul of course 21st birthday, and also Grace Nahe here and Ulima for the 29th and 10th of Grace. Yapa kaya ile roto malanga lele yole tua na roto leola moto itabita yoto matua pakai matua ya honor topsina pinga ya to ya na paita tutano swa por semana leano na patia. God our loving Father, the God of our life, the God of our praise, the God of everything, we ask you today to bless Ulima Apoa and Grace Nahe and Paul Apoa for their birthdays today. We are so grateful for the gift to our families. We are so grateful for the gift of their parents. As we celebrate our family reunion today, we pray for your blessings upon them as they celebrate their special day today. Maya ilunga ya ilato ay maise ya ekeke ya vero lato sua marie o se fa ilunga o sua marie lato ngalwenga mo imato awalo lato wola tutu kwae awa fa manianga mo imato umalava. Maya ilunga o keke ay maise o ti ya tama o Paul fa manianga le tuan sua partama nalo maleanga pa ia. Amen. So I now ask Palema or Pio Pamole the few might say ave momoli ya leki ya apol ya ona family na no le ona to my favorite. Okay, all come to this side please. Yeah. Mas se foi o papá, o filho meu eu lá na minha foi ele ele bom já lá para que ele está ele já ele já só ia acho como ele o ato ele nos conta sobre ali duas Tuimavave Family Reunion ya sepuluh ya praise ya poi biinga ile kuita usanga tele ya besho tatu reunion leo kama na kwa ya to kwa ya tele na kwa kulang ya ko kile ngeye ile se kie sa lo kwa se ko le kie no wala nga ko se lo nga mo kuma o ina lo kuma kan boleh ni get na ding masa kene ko dah kali sekali ya dua sila dai ya lupa ko na ika boleh ni velo buku kasih be tak boleh lo ulang lupa tu saya kasih ko tak aika kasih ngai makan mami alupa maka mawia ya wala kali mawia wala kali lo mga wecho lo jangan ye ngakwen na bu wia la kali wala kali Bye. That's very nice. That was messy. Oh my God. Why is my eyes like this? My dad and my family, making this so happen. I'm up for the cake. Tickets for the birthday wishes.
One, two, three, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Toi fafta yatu ile fanau ni famna tuina la toa soifua ni tawafiafi ya ai fafta ifo ya tu au palema mo mealofa ama ua male sungai fafta ngainga ya birthday boy and girls na utosiva sa moale se sa ya kama Martini Fayas fanau Sophia ma Grace ma Paul come to the front please. Ulima, where are you? Ulima one, Grace. Ya, saundi lela ta tulpeselea. Sisiba imoto waso fanau. It's gonna be on the law Facebook page. The hobo is in you. Saundi. Ya. Hey. So yeah.
Hello, ya. Boleh terjatuh le tahu fiafi le au fayas panau ya masalo le la fa pena una tip yatu tato keke ya male askulimin fa soratu le ala tato kalme fa solo le ayal tato talo amata le afionga ya bishop ya sivai ya pofiu foi ya ona ta pena mai leo le tato akte muamua le po le pese o vivi inga o laufanua ai mai so tato ainga ya amata mai ya team Australia talaina le tato fa fianga ne fiafi to fa talo fa ye fianga fa msino ai mai so tato ainga ala watu ila fianga piso ya mo le tato tatano o le ne fiafi alfa ral ya tato talo no matu tamai no lani matu a fia lava la ufio le ne fiafi le lilo lava ila usina fanga na fa mo mo matu aina al matu talo le ne tu la fa mo mo ye yo fa mo yanga le mo matu uma lava la tashi mai la to a yo mai matala mai la ao tono lo matu nu mai la to e mai malaka mau mai ye yo fa mo yanga ya matu mai se la le le tau nu ina fuanga o mato ai ia sao mauli le ia fia I umea ko ile ni inga lawo fio mato tano le atu te alo lo tele lawo fio atu sua ko rola ma fio Yesu Kristo amen ya te tu fatasi tu au pati mole talo e tala ni ya fiafi ya taita ia tato wele yo ngai le kopo ya awa lava ya se famanyanga mo tato ya tato sang ya tue sasai matole tu le po ya mai le to ya ni stala Australia ya sauni mai no amolo auto pese tava ya le ne fiafi ya le fanau awale so ona fefewai tato ai nga no foi lalo le se va tu lava auto ya el tato askulimi malekeke ya ai usila o mai moa na auto sila ne po o le faso longa ya ia tato fa fianga o pese o vivi inga o tato ainga o mua amaea so o matato taleni e ia le taleni tauva ale atunu ia po le pese ia ai mafai ona tu ia isi taleni e tovai ai tasi al to taleni tauva afa pe o le pese Australia ai lawafi New Zealand everything must go ai mafai ana tu wa le tele o isi taleni ai tangata fia ususa na pese pe sa o faita na tiva ia o taleni ni ai fa ali nei po matato fale aitu amae taleni na fale aitu ia matato sasa ia tato miato mia na nei po ia ai bala auto ya Australia team Australia all the way from Australia. This is your moment. Ya, pakai aku kuainga. Pakarofa foi kama makingama kuwa. Usiuka kuainga maisio ya makoria kwa maluingi ya maisio la makua.
Karo foi se kako ngu fai on kako fakasi ni po ia o mako ia skalia ele ise mako pese sa moa mo lele ko kele kawana ai o le mo mo kusia le pese o la uswaku mo ma poi a pese le ia e o lo fai inga yo kako makua kako kua a wa fai lai fo launga ya wale aulia maile ye aso ka ua ka kuainga le ala o kusiere pese o mga poe salor ba aso fo release no le lunga le YouTube ai poe ya mala TV ya amata pia pia lupe ole value lue malie savali vali maya amata pia pia Usted goes my mom and goes sila ya ora kamfayaku Bau aina o sio ka asilo manga pa apeta imatua manai tua ile tofa maleuzaga e uina fainga ta kolonga male makiva a ole alo famoni o matua ole patu o aiga awe se panga ta fainga ta Matua nutima moia misia matua anaitua mafai ilani le fora una utona ruenga malea loka a osela me pae susutea e pa ababau aiga a ole tai malona ta ala e tele a ole tangata na no toto e ma fana e so a elela pasusulu mai ma onto e manatuai si o buatu pele ma si o ai amorio te fiai ui inato atele o le uese keke ai tasila ma o ile ba ai ia e pe yo le toloa e le ifea a e ma au la vai le vai a uese panga a e vai gata no unei patua ya misi a matua malai tua ua fai ilani le fola una o tonga nuenga malea no fa la no se la me fae susulupea e fa ababau aira la ilo na tawa fia fio uma fau fanga wasa afi tafia pe yo manulele ole langi se yo ulele atua e asi
Samua le atunu pele I o mga malau whanua Awa olo atunu Male ainga Olo tofi mai le atua Awe se panga Ta I whainga ta Lo une I fatua Nuti bombo I awisi Atua Malai tua Ua whai ilangi E fola ua Utonga nuenga Mane alofa Ako se la me pae susulupea E whaababau ainga Awe se panga Ta I whainga ta No unei fatua Nuti momo I amisi amatua Manai tua Ua whai ilangi Le fola ua O tonga nuenga Male alofa Ako se la me pae susulupea E whaababau ainga Ako se la me pae susulupea E whaababau ainga Patkai lava Ya Ewa umapoe Nunga le YouTube Next 2 weeks time 5 time Ya toe tu fatasi o tau ao o le pese tawa mai Australia Karenga ya fiu manana au fai pese mata ngofie ya lunga le YouTube ngala sawai Data mata i le pese ya pe ao le teime out mayai release mayai ya tutuila lea wa sawi mai tutuila mo le lato pese o vivi inga ya o laufanua ia o ngafa mapaia o tato wainga leva o le tapena mai ia yonga le kopo malana au siva mai ma lo fia fianga mai tutuila ia sauni mai ai tato la pisi tamaiti a umana aila wasilimi tu ula wipu le tanga lo ofuai koe asu a koe le whanua ia tutuila sauni mai no mora tu pese nei a fiafi
Ya tupatase to aole ato afia afeiloa ile au pese mata ofie mai America Samoa. Anai alepoto le atali e tautalai ngangana pale polu mtumali mai kwa mako a eko aya o ko nga mai se lau imu mai mafeula le mela nga bebela avai pese malosi mai America Samoa ya lo taia pe fo taimi ai na fionga ile pikopo ya watungua utofi ai tangu fai mai ya wale tawanga mata ofie Tuimavave pa ia or ka ku ai la le ko yo asa pa ku kalanga e o ngai ri ia pia a waso fa pengei wa lava me uma e a wa ka ku ka u le ri por melea ya ka ku mori mo bua me ka sa ya ma lo ai le bo ka ku ya ma mai va so ro
Awale pisa ka Mike. Ya kawa inga o sa ua le ba. Keyo, au lo fai na mea waso pa ke ngai. Pati maile afia. Kaukia le. Ha? Afkai Tuila Brik Samoa. Tuimavave. Kako wainga. Kau inga mako kariro ko ngalo. Pa fia ya so kako wainga. Ya peo ko poinga.
pati mai taimo biinga mata ngofia ya tatu aina neta wa fiafi ya team Matalena. Awale sioa a pa bishop sioa a Tuimavave pa ior ka kuai ya wala wa ngo fa fi fiam ya le ngo pe ngo ye fa mo lo ki mangalo mo le fiam ya pa kele leo la maku pesha nga mai mea la volka ku ai no ma kuwa ya usi sila ma ko tarofa Tuimavave taunu mai lava mai Afrika support na au
Aya. Ai mo le umanga ayo la skurimi ya. E pe masang yai. Umala pese Tuimavave malu ka kuai. A fai vo e faki o sala. O se upu foi o fale kongo makalenga. Mai o ngabo. E la ko ia kuri muri mai o mai o kama. Ka fea koi oi fonga se sele. Ia o i koi mai. A le nganga ma fa mo o makalenga. Pa se fia o kaso. Ia pusia lo ka kuainga. Ia figa ngalo le ri e pe o figa ngalo ai. Vai vai por uma coisa piaga. Tufatasi tu au pamole pesa tutuila mlik Samoa. Ya na watu le pesa mlik Samoa la utawa lunga leo le aso watu. Mami malukaku ainga. Maku kau lunga leo la kampa ya. Ya ayai ko walofa. Ya kekaria ko. Como mai aqui puta.
Sau iai, langa umai au tanga tengi nei. Yasa ito tufa tasi to wow pati mai la via ke awanga le mofo mai da skurimi ale pati mai or fa via mata ngofie ale team mata lena mai America Samoa afektai au via le kopo marpa ia tatu au siva mai tuila arova tai fa via nepo ya leo le so mai tatu au pese ya mo vivinga la fonu tatu ainga Timpule Ram Samoa Yongai Famsino ya ole mato team le nei ya Timpule ya ole bainga mai nei Samoa sifo ole la tu pesa le ya fiaki sawia Amaka ngabembela kavanga arge fiasi ya pati mai ema yang apenga pule ya Mani Timpule Suyai Yache pati mai toi fa fe no Timpule ya mo la tu fa fe fia ko vai polo le me ya ma ko ngel ha tele le fa na witi ya na ta pena ina le trenga ya moyao o fiu ya ne vo ya fio tu le a fiu o mato Timpule ne le fia c'est feuille
wale suka le mako fuakai. Eva kule pamu. Samoa, kofon maya, wafe subaru, uman tala ngaf, uman folau dia, jadi mahal koi sebenarnya. Pertandingan teknologi, kalau tai pa, umma, ranking ngofo ngafayo, jadi mahal aku punya. Saya sahaja, uman fakta ini tua, umai macam sah, ingat nak, anak-anak. Itu pun apa? Ele huyat. Man, I thought it was bracket. Ako yang timpule. Kaya wong sayat. Kaya wasan usul kaya. Ufo imay. Ufo imay sa ininga marfa kama swali. Opule. Okasya.
Ai ko fa ko fa. O ko fa. Ora foi ba. Ele foi mo fi. Ele foi mo fi. Eu por aqui. E bu maka ko nange yo ko fa. Ka kiala. Ya mo fa. Wa su valu. Uma mo kapela. Ahora kapela ko fa check nos. Just only thank you for your help. That's the main point. Alu e surianga i fafo, alu e Lucia, alu e Makalenga, e kia ia tude. E te foi mai, te le manga. O la ki tua, maki moa, o tau tari pipi, ai ne ai uru na. Ai usi o fafo. E fōringa pamu pule. Pari o fōringa pamu. Ai nei rar karsanga pule. Ave oyo ko fa finga fa fu mabuila. Ai kai no foi por pouco. Pawan me de mau pule. Sta mane. Mane maros le pule, usu papa. Peka ngisi isi vaenga. Ai le alo pa ya moyao. Ai pinga malisi ma oleka baile. Ai não fa uai café moia.
Kaya mo ko yak. O ay nga siya. So si Kelope de la Blanca. E mo lo. Tangi le fak. Wa fa la belave kuku da ai. Le ma fai o ia o. La kai. Ai lo fai ya. Le lo prese fai. Europa. Ai. Na bomba que trouxe. Bomba. Número 13. Aí. Aí yang se au. Mga musu-musu. Mga musu-musu. Awas yo gatsa. Koy bayar ka ko aywa. Aya ke ulo ro ka ko aywa. Walo lo ka la una boa. Ele que no ka. Awa ne vale tulimba no tato to. Veya no fayatu. Wacha kono rosi wa taune ne. E no fo mai Amerika. Ma no fo mai Australia. E ma fainga tol on jolinga o ngai Samoa. I was so sorry with that. But ole olanga walu lumba. Fa mai o Samoa la. Ai ole te tano pule. La yo tu fa fine. Mau le to vai. Ya mau le fa autotara. Awana lima sai inga ta to ele ri le rap satan. Toya or sau por tabata. Or pesele. Nele ma lo o ye ta wo. Ba no cha inga. Sau dole fio me apacele sa top. Ole fatto ya to sau chua la. Para pocho. Sau chua. Para fatto chua ya. Eu sila kwa foma. Gotcha! Luovan! Non tu fa! Pazza! Pazzi lua! Pazzi ton! Pazzi fa! Hey hey! Hey hey! Ho ho! Hey hey! Ha ha! Ha ha! Hey hey!
bangi kupe o pule manga o hali kupe ba. Sai ore. Up. Bye.
Harap ko lang. Yache itoi pati mai mo le fafiafianga timpule all the way from Samoa, Moa. Thank you, ladies and gentlemen. Put your hands together, make some noise. All right. Thank you very much to the Team Pule for the wonderful, absolutely fantastic performance tonight. All right. Let's move on to Aotearoa, all the way from Aotearoa, Tangata Whenua. Nato Favivianga Neta Wafiafi. Pati Maile Afia. Tupatasio to our Team Lucia, all the way from Aotearoa, New Zealand.
ya piu itua palema sefa malata malanga nela pa pia tu neta wa piati ya mo bivinga o mato wainga ya amaile sasa Australia kule autope momor sasa pe momor taleni. Ladies and gentlemen, this is how is coming in New Zealand. Right, let's go. Pati mai Afia, pati mai Tim Nisila, Tim Lucia. Ya, pamaru buat kapu aing satu pembeli untuk sa. Ini sebab aku pesi posisi lemah yang ngau aku pengen menangis. Ada lah, bayar pun aku pesi dia. Ikaw ay ako niya sa mga kupis yung mga nakakabay ni Pabon. Pauli mayo mga pea papua honiti munga. Olo tole tutu sawa layona le mawa o seiunga. O ai ele poe wana o poe seina dia oe. Mana o ai le loto ai vai lona ti no. Sau ia tao tae vai ile malie osio to nei toema salo fua pezze talito nu beata so laima unga pezze talito nu beata so laima unga. I love it. Tupatase to our Molipese, Tim Lucia, all the way from Aotearoa, New Zealand. Yeah, Australia, South Stato Fato Sasape, South Stato Taleni, Siva, yeah, Sauni Maya Australia Molato Siva. Amaile Taleni Pole Sasa, Ana Sauni Maileo Haka, Atunuia Lua, o New Zealand, Maletoa Samoa. Nela to mata le ainga sa Tuimavave le nga piki le toa Samoa le ai masesin talo inei ya uma fai le haka ya New Zealand sauni mai tato toa Samoa atemi nei alawati Australia. Please make your way to the States.
afioaga. Australia ponge le ko yaya ska wanga fa ponge o ai ale fia sini me le ke agua me le ka ol por kiki le kai mo la ka ula le po ma ka ula le se la kupe ma aya ya. Hey, hey. Ala uma ke uri tanga wai mo pingoa nga ui ar ponge. Tama la inga nga oi ora inga net. Ile ya pa ma fa lo alo papeli. Ciao. Ciao ni my team Australia. Aussie. Ho ho ho. Ata Helen. Para langi sila Samoa pati mai ya fia mole afia fianga mata muke tato au mai Australia ya mole le fia mo fa fianga atai ya fikose ya makosema malikatua ya manofano ya mo fa fianga mana sao ya Tuimavave ya molato au malanga mai Australia ya olea solo tato fa fianga tutuila American Samoa pule otope mo muerto sasa oile ya sasa pe mo muerto taleni tauva ya ausani mai ya team American Samoa
Ata mai se musika mai fa na luma. Ya, au, apa iki? Luma, ya. Luma. Ya, ai kama kila skulimi ya. Ai la skulimi ya. Luma. Ya. Au mai ya bisa boa apa berbole. Suena la música y lo que yo quiero es bailar contigo, nena, pero yo no puedo. Me dice yo no. Amaile bisa boa satu anu el pasoroma. Si yo le salgo para la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa, conmigo ella no quiere bailar. Piki, demasiado piki. Si yo le salgo para la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa, conmigo ella no quiere bailar. Ella me gusta pero nunca me hace caso. Ella me mira como si fuera un payaso. Amerika Samoa kama Bamsino ya Taleni lea tauba ya Amerika Samoa ya leo sauni mai Amerika Samoa mo la Taleni ya le ya fiafi ya amaya Amerika Samoa ya una so mai foi le mar Taleni ya apule pe sau de tato fata upati sauni mai pule tua fata upati ya por tato Taleni ya tupatase to our ladies and gentlemen, make some noise for our team American Samoa. Right, boys, let's go. Roma. Isau yota Nengata ula ole afo Uama liela ufa Ufo Uama liete umalo Yai tama mai pango. Aya. Auni mai tua pure. Mai polanta to Taleni portato sasa. Dai la ropa. Come on in my room. Come on, my American Samoa.
Ase toi pati mai le afia o le taleni le na ale team Matalena mai Amerika Samoa o le lato siva fa trekking grass. Mea ngai ka o reckon says. Ya, tau ni mai mato au siva pule dan mea ka koule la oso I pule le vale ya. Taleni sasa ida. Ya, tambo mai lo tonu tambo mai lo tonu tato pule pa usauni. Yeah, we're ready. Yeah. Ladies and gentlemen and the people in the hand, yeah, put together your hand and patipati mai ole team pule ole lato sasa. Sao? Seki. Mangaya le onga ngai le fiaf. Tango yan, ha? Talofa. Ya, ha? Kiora. Namaste. Wow. Ya, wow, mai lo pega. Iyo Ilangai umasai lo pega ukele ya. Saudi. Ako yao. Ya, mangaya. Kamu yang pule.
Kawalo, yo. Kawalo le ba mo yao. Yo. Wa foi mai ngau kaya pescaria halo malo ba. Yo. Oh ya, bala. Ya. Yo Ba ai kai po suan kai. Yo. Ai poi la kai ni mai sai. Yo. Ai poi la lo coco. Ai ya. Ya ga, ale no men mo leu. Awa kongi ofe, yo. Ya, ba ya yo. Mai na wa ai da baba. Yo. Yo. Eka kwen mare ulo lo beo la mare mai mau me ai. Lo beo, kao e seu kuwe. Yo. Ai ya. Malos ba malos. Ya. Due ya, kwa lue. Yang ngawo sei de, nan me ngawo ya. Ngawo sei man fao. Koso ya yoi. Koso mai nei ya ngawo sau yuka. Oka. Yo ai la ko le ya. Ya. Que yo fui pico y la no puedo haga como más podía verlo. Que le hay uno. Algo ya chipur, famalos. Ya. Se makapamu, foring apamu no. Que le maka ocupe. Famalos impure. Malos. Ya se pati maile afia ya moao masiva apune yana to moa mayengega ya ba type tlainga afiu moao ya mea fa pe mea ya mai no kako ainga mea fia nepo ole happy la ole la ko la kulka lengi la ko ka sanga mai amerik sa mo fa more fa msino ole la ko fendum ya ida ole la ko ka lengi ko ngia na le la sa pues canso ese la ko maka e rua nganga ya mai rua vai se fu ya ko amaka lo kasi vai se fu ko ka ko a se serme mo minus points all right, let's go American Samoa, welcome
Palo para mai tamasi mai tonga. Alright, malo le malo au pito. Baka pito tamasi. Tamasi dia mai tonga. Ya, siba panau mai mudik Samoa malo tonga. Kan? Ketulo moelu beheta uma moela ione imala ekula kahala hale akouhufana ekolosi he akaufakalawa Mari toma malaki. Mari tonga. Saudi Marsiva Tonga New Zealand. Kayatile. Ata bai. Mari tonga mari babau. Kahine foi lole. Kahine malaki. Mari. Malos. Hermano, toma. Pati mai mole siva tonga mata ngofir fa vivianga ne fiafi ya New Zealand Aotearoa
the land of the long clouds. The floor now is yours. And I want you to open up my lato of your fear. Am I allowed to be my talenia a pule? Now we might talenia pule. Ya ona sawa ilolea ole haka New Zealand ya maletoa Samoa talonga nea fiafi koke vafsa nga inu mai ya eko bini ya nea la ta alo soa Samoa ya male awa New Zealand haila to haka tauni mai siva le taleni New Zealand so mai ai mapule ya ona faso solo mai ile o isi taleni Australia next, okay. New Zealand ole siva mai le malo tonga matema tonga hikitu etue ahoenia fanatete he kulangi tawa hono finangalo he matema tonga Some more.
ia ole te me to sina kia ia foi da usa Tuimavave wa kala ola ko ngafa ile malo konga ko elau ni we so afakasi sainga palangi ko lea wakala solo ia ngafa ni ainga ya pe ole e fa fianga ia la tonga ni ya tama ya tu pule pe ia o va ya ko ka ele pule na uma lo ala ko o nga mea ia nga fai na ua fa solo ile vai pule ya leva tua sound elevisi pule pati mai ya mole sunga ya elevisi ala na pese ile ya fiaf ele yo fo ya elevisi ile vai ile ya fiaf ele vai ya so atoa. Ladies of the gentlemen, are you like for my family? Good evening for my family. I will happy for you. Yeah. See you tattoo. For my ya tu fatasi to wa ao mo talainga ya fiu tau peau to wa ile loli vo ile masani au la sau loli tonu anga tatale ya asa ito pati mai mole taleni malo bakai to brau fiu mole afiafianga taleni ese skalenya pule ai fatasi ya lea ua sauni mai Australia mole sira tosiva amae alea ya ona o mai ro leo le au pepese o mai o kua i ngaka ia e tauni usua la to pese ma maya o to pese tu ir fa iri
ia awale fa solonga tatou taleni ma le pol nei ai lava ia na taleni o le fale aitu ia po le lava ia le la falwa Australia lo si vale Australia o mai lo mangi usila i le kulea ai o mai le mako au to sa mo le kulea fai ka ko haka ya Australia o mai lo. How can you live life without me? Sexy girl, you got my attention. Call me Eugenie. How can you live life without me? I promise you down, me never ever go touch your body. Want to be married? How can you live life without me? I promise you down, me never ever go touch your body. Want to be married? I never want to boom bang bang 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 boom bang bang. So give me one chance. I never want to boom bang bang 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 boom bang bang. So give me one chance. Oh yeah, let us show you some big man thing. Saudi Australia Maya tutu ia Australia Saudi mai tutu ia mai la tau sa tau va ai un sai na ta tau da fia pese ia ya tu te pese muli mai ya mai a tu ta wanga nei. Maria Osili. Vai por tua Maria. Maria Australia.
much passing by. Rock the boat tonight. Thank you, Australia. Thank you very much for backing up Australia. That's the spirit. Very good team spirit from Australia. All right. Tuila valua vacholu ya wakomeia kuila ule ya South Tuila ya nela maisi mafiti pule maino okay la ya le pule ya ba ka mena o li pule se sa mo kuila sa ulo ka ko Ladies and gentlemen, put your hands together. Welcome Team American Samoa, Team Matalena. Nelato taleni nene yake. Sasa kau bawa. Calling a muscle. Tonight is a muscle. You know what a muscle is? Yeah. Amaile so mayexima a pule. Auni pule wakanga marco pese auni koi moku ya ole sasata uvale a Amerika Samoa ya ole ata pena tuwaile la tu sasamu le ya fiafi amai alea ya na soma ya ile tua ya masiba a pule eta taila base ya fiafi pa taila lo fore tua lo fa penao na anaya po ile timu ya asauni ndo tatu blista kwa Paima maisha waskulimi masa okay rovo yairi ile se vale mele kuku abui ile se fa misiruki mele hey au Yo quiero Salu ya pago Aya ya ha Oi, afikai bukai. Lalo. Dafu. Vai. Vai. Dafu. La para que Maria. Aí. Batia! Roma! What the fuck? Batia! Mali team Matalena. Tango yai. Yeah.
ya che to tufa tasi to wa mole chasal na mata ofie mani team matalena American Samoa ole motu ofie fianga. Hallelujah, praise the Lord. Ya alo mali falawa male se kofe yer menga wa team taungi my team pule era watu fa fianga a team pule sauni mai aitua ya le vaenga ye pepese aina ya ifla tani ni pese ya mai ale siva le pule la watu ani team pule kau seki ya saungi
mole siva pule sauni watu le siva le pule siva tovai amae ale sauni mai stato pese taleni ngaka mo mai I already na pese ya ona to sauni mai I foilea o New Zealand po America a Samoa Italeni po le alava stato siva le alava itele le fiafi already meka ko hakari la sangi baka le ofiu kelsia la ngawale ba ngai fiki ai peifo ya se fiki lo kingo item pa popo Australia ale ile la so kwa ele item pure Musuka karapa pepo ya pati mai mole pule tula ele ya sauni metato tampese lela so metato tampese ole sunga ya Paulo lana pese faingo ina ole reckon Sauni mai haka lela so mai haka Samoa New Zealand and so I face the final curtain. My friend, I'll make it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I believe a life that's full, I travel each and every highway, and
than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exception. I've had each started course, each careful step on the highway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there are times, I'm sure you knew, when I beat off more than I could do, but through it all, what there was that, I ate it up and spit it out. I first had all, and I stood tall, and did it my way. I've laughed, I've loved and cried, I've had my fill, my share of Lucy, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way, oh no, oh not me, I did it my way. Oh, what is a man? What has he got? If not himself, he has not to say the things he truly feels, and of the words of one who kneels. Our record shows I took our clothes and did it my way. Yes, it was my way. Pati mai mo le pese a police. Ya le pese a police. A maua o police le awala usu ya ila na pese le. Did it my way. Ala iso na isenya arkabani. Ngo fa kule a police lo kapea oi. Ele peo la neama. Au ni mai le sitato tine pese a mai alea. Ya ona. Wila. Oi haka. Na usau ni mai ni sila yo toa Samoa. Next song, our next performance tonight, ladies and gentlemen, make some noise. Make some noise. Malia tuitelela panga sui mai Amerika Samoa Kaptai Malia lea wa mai suyo tuitelela panga le suma lea ya matalena sa uswai tamano lea mai leone ya sa wala na suyo suna na pese pa yo ai na aina ya mai Amerika Samoa. Come on, Mary.
mata mo fia to mai tai Maria tui tele le panga ia o le tasi leo tina nei ainga ia sa fa pena na usu toina leo tui tele le panga I Leone Amerik Samoa ia leo ia ino na skilea ni ka pese atunei ka tai Maria ka tai no to awai mai. Ladies and gentlemen, let's go to the field, the Auckland field and the Afia Park tonight. It's gonna be a war. Let's go, le haka New Zealand, Mali, Team Toa Samoa. Iya. Oile toa, oile toa. Oile toa, oile toa. Oile toa, oile toa. Let's go. Mai doi mai. Ha. Au ni fa sanga I mai. Mua mai haka New Zealand. Sau ai leo nga ma ko leo ngan malai le a. Ya, au usu mai le video le. Kuao aro New Zealand. Tele la to fai ina neto sanga. Ya, ai le fai ina la Toa Samoa. Pero mairi ya ni kakotoan. Ha? Hawala ni au lela o mai ka alo I fai tanga ma ie. Ako ko minga. Iya. Mai ha. Famigela ah. Saudi. Mai, oleh. Ako galasi mai kuiga. Ha? Kuiga ngai au ia sa, ne fa kali au kama lako pese ah. Fa kali mai au kauri au te rose yo mai ko ia to sa mo ah. Ha? Ya o sai mai se ka kuia ku anta wea le au sa mo apa mo. Ra ka sa mai ho ka anta wea kama. Iya, sauya. Kau fadili oleh Musira. Kalau kuah malah pepe aku malah. Ya, tahu ni.
somai kua pule, somai kua. Somai. Ya saun. Ya. Aiya. Kosima Australia somai tutuila ya foi sauni mai pule no lato papie fianga kukuina ya la sauni mai tutuila no lato papie fianga ya foi siba ni usila amae kukuila ni usila ya tatu tuifo ino alea ya Australia ya famae amailo e pule nei po ya tutuila sauloa amaya tutuila so mai aitua pule so mai ai Australia o ya New Zealand ya famai atu pule tatu ofia Tuila ya lela watu pule sau kato pule la kwai ewa fiesi sifa tamaki yawa ya vaya la kwai Mani les kama ia no so kama ko kasi nga uri. Sauni. Mali lili le au sivare a mai pula ele a ta oa
Sawi. Sawi. Pati mai mole siva pule. Ya. Kauni mai lole siva tato pule. Ya, tutuila mai alole siva totele le pule tato. Sila loa la utiloa la wa malolo Australia ya fai mai lole tato tawanunga ni sila ya nene ya fiafu. Pati mai awala uta awala vai wait ya uma. Kango yai kango isi kama pule. Sound later to Avarabaras. It's the people, it's the CEO face, it's the, it's the balabala. Yai.
esse é o cama. Ai, esse é o cama. Mai alur sibale abita. Mati amar siba ni usila ia mafaya ya martawalunga tato fafianga ni fiaf ya famalova tai ya fionga ifamsino ya ifalitua po yolo famsino ina nita vanga nipo ya fatai tato ainga marota tato nu ya lingate leo ainga umolo maimo mai tunu mamao malole maimo mai tato ainga sa tuimavave ya kabwa wale laki oyo wa misilva ale ngala kwe piki mayai oko ya alela fa fia ato mlik samoa amai ale sa mai msila ya mafaya ilo otonto ulunga lepo. Ladies and gentlemen, let's go to the people of the American Samoa. It's the people.
back in your pants, this thing. Right. Walking in new territory. Breathe, think. Au fai panga o mai ai ka ko fai panga pa ka ya a pipi fai panga maka o ngori ko ia ai uku ai ka vale ka ya ya sei ko paki mai Kita pak masuk pada jangan bersama, ya ona tahu nungai dia ni sini. Acak. Iya. Sekali tahu shaking your back, shaking your right. Ya. Siapa yang masih dia gile dia soalnya. Aku pun gile tahu orang shaking. Yang masih yang sama di Samoa, siapa yang pilih? Yang lain semua yang tanah.
whaftai kani Samoa mo le whaimainga o tātou whawhiwhianga ia mai le atu Pasifika mai toi lau, Niue, Papua, New Guinea, Fiji, ia mawhaiwa inoa toki, toki, toki usa lai whai mai o loe e mamoe wa lava ngā wa oval ko kaka ia o leo le a whauma mai le whawhiwhianga mai Aotearoa mai New Zealand tagata whenua ia o la land of the long clouds. Let's go New Zealand ia mawhai e toi loe New Zealand ma le tatou tau walunga o le nei po le tatou maloloa iloa o tae au ia o le whanaia ma le tausala le ainga sa Tuimavave ka vale te wina mai tolu le fiafi ia masosoo atua iloa mwhawhiwhianga ia New Zealand kia tatou ia te pati mai o tou au te roa mai New Zealand au malanga malosi ia vai po bela ka ko mea ai lai ka ko aku saka e sesi ka ko mea ai. Let's go New Zealand. Alofa mai, Team New Zealand. Hey, alofa tai Aotearoa New Zealand molo lato whawhiwhianga ia e tau walunga ni nei ponga nei whaiwina tato o fiapi ia e wala awa tuloa i le Team New Zealand ia molo tau waluinga o nei po ia malawa tufo ia anku whangavao ia o whaletua whamasino a luafia sasai wha noinoia i fwoi tino la tau ia tino puta manesuta ia a fio mai tatou tauanuaina nei po tina ia mila ia malvaenga uma ia a fio mai tatou siva ai toi whaamanatu atu le fuala au le suka ma le mumu ia ni te ua ngalo na inu lau fuala au le nei po ia ai whaptai tele le mai mo mai whaptai fui tatou ainga ia tunu i mau i whafo. Thank you, love you. Okay, fui o koge o mai ia whaptai tatou nuu de tapo inga nei po whaptai le awai mai ia leo la whai watu e New Zealand Aotearoa tatou taualunga nei po tatou toi whea pai moi le tai au ia i nei tūlai whāne whiawhi ia mō le soa elina i manaia o le tausanga ia a le mātou ainga ia mō le tausanga o lima lua sikumarelo. Tonight, thank you very much, ladies and gentlemen, for coming, and thank you for going in peace. May you rest in peace tonight. Let's go together.
Ya. Kan ya over le kue le meses. Aku ngama o kole moti ngene ya fiafi. Fanga ile au. Ya mori atu fata tele lava tatu ainga taifo ya kiunga sao male tamam tu ya pangabao tina ya loini ya ngata ilea ya utaitai mo tatu au ni fiafi anor tapena anor sauni ya mori fata ya fiunga ifamsino fiunga ifatua anor fata ile wa mai ni fiafi ya ona ole tamu hoyo ole tamu mo ni ainga ya tatu ainga uma ole time kaya kakola pisi neila fiafi ole tim pule atokio mai kaile la pisi ya pataino fiona famsino ya utape na ina ni lua mealo fala fata ubaa ya ele ainga nei ya wafusi lua pasise ya emamao mete lua fiuma yai ya ona ole tape nanga muata yao ya na fai mai lava New Zealand ya famasino ya umai famasino ina mana ya mara tausala ai lua fionga ifatua ya ete lua fionga i tato kwa kaimea atasi itaya no mai moa ya ya famasino tape na ina ya mor fa moya tayao ya ne fiafi ya le toyezi tana umaloa malolo tape na motayao tayao tato ina ti ile breakfast ya ole tato sauni ilo teu tato tabale ya mor tato solo mai la loi sala mua ai mon nei po ya ise upo patele wa apena na ni tau maadi e fa koanga malu abikane e loa pay filming company a maita bat pati mor tato loa pay habitai live all the way everywhere in the whole world ngai mata mo maita to ainga ya tulu fako le au unanga ale loa pay company so se mea to te mo mia fai ponga ya o sao fai ya o maliu ya ona au lo pei na to te laivina ya so se tu no le lan ya fai tato talo le fiafi isa so aportama ya lo mlenga pa ia. Lord, we thank you very much for the beautiful time tonight. Thank you for our families. Thank you for all those who have supported us. Hataitele na umealofa mato wainga ya famanuia lepo ya mato mose malolonga file mu ele ngata ilea ya usio mato mu amaisho Samoa la mato tutalo le swafo Yesu mato ri amen ya fatasi le ni mauto ya lunga ya ti oto uma moto wainga famanianga le tu ona mana uma swafo tamama le alo ana nganga pa ya amen mais famanianga la po ama monle ya fiagi ya olo eta ele wa paki mo le DJ kasi ngali lenga le DJ. Thank you DJ, we love you. Kaya wakusau fai ai fe ya masako pai.